suara-suara aneh yang sebetulnya orang bilang suara manusia, padahal secara di dalam ayat itu kan kita tidak bisa berbicara pakai peralatan. Dan ada juga insiden pesawat. Insiden pesawat akan ada lambang warna merahnya dan ada yang biru, cuman insidennya nggak terlibat yang biru, tapi yang ada warna merahnya bermasalah dan ada korban jiwa. Dan juga potongan-potongan tubuh manusia. Jadi potongan tubuh tidak ada yang utuh. Kami memang fokus hanya mencari, saat ini tugaskan adalah potongan-potongan tubuh. Jadi apa yang bisa kita cari kita ambil. Sepanjang jalan itu kita ambil. Karena waktu kita cuma 15 menit tidak dalam 30, jadi secepat-cepatnya nanti supaya bisa ambil. Nah waktu saya ngambil beberapa potongan tubuh itu di bawah, itu udah bercampur semuanya. Begitu saya masukkan ke kantong, kemudian saya naik ke atas.
Nah itulah ada begitu potongan tubuhnya karena tekanan dia keluar dari kantung. Nah baru terdengar suara-suara yang suara-suara aneh yang sebetulnya orang bilang suara manusia. Padahal secara di dalam air itu kan kita tidak bisa berbicara pakai peralatan scuba. Suara-suara aneh yang sebetulnya orang bilang suara manusia. Padahal secara di dalam air itu kan kita tidak bisa berbicara pakai peralatan scuba. Jadi ada suara-suara yang seperti dia menangis atau dia minta tolong. Itu yang menjadi salah satu misteri ketika waktu menolong korban di bawah air. Ada yang percaya, ada yang tidak. Waktu ketika saya ungkapan seperti yang gitu juga teman-teman ada yang ngomong, saya juga pernah mendengar suara di bawah air, suara minta tolong atau suara nangis. Saya tahunya itu karena ada rekamannya. Ketika di bawah mah nggak terdengar suara apa-apa. Tapi karena rekamannya itu ada di kamera, waktu kamera saya pindahkan ke komputer itu baru muncul suara-suara seperti itu. Suaranya seperti apa? Ya tinggal persepsi orang aja. Apakah itu suara menangis, suara-suara aneh yang sebetulnya orang bilang suara manusia. Padahal secara di dalam air itu kan kita tidak bisa berbicara pakai peralatan scuba. Mana ketemu ya? Ketemu. Ah, mana? Oh iya. Ayo. Oh ini kabelnya ya. Ayo. Ya benar, pesawat ini hancur. Oh iya. Angkat ini pesawat. Oh iya benar ya ini. Padi berdiri. Ayo. Nih. Maju lagi maju. Maju lagi maju sana. Iya udah itu. Maju sebelah sana. Wah ini baju orang ini. Sini. Yuk. Ya.